Danki pa keda ku nos i awor nos informenan di Aruba. Djabièrnè Aruba a tene su promé konsierto nashonal den kuadro di e selebrashon di Dia di Aruba ku ta 18 di mart binidero. Den representashon di Minister di Kultura ku ta den eksterior, Promé Minister Evelyn Wever-Croes a dirigí su mes na pueblo di Aruba ku un mensahe di union i pas. Nos ta kinan awe, por fin ku nos por sali atrobe despues di tanto tempo, pero pa selebrá. Klaro, nos ta kontento ku e libertat, ku e espasionan ku nos tin, pero por fin nos por selebrá nos dia di himno i bandera. Nos ta selebrá Aruba. Aruba, chikito i simpel bo por ta, pero si respetá. Nos ta un pueblo respetá p'e manera ku nos ta buska otro pa forma union. E union ku ta e forsa ku ta yuda nos surpasá tur reto. E union ei a guia nos pa pasa dor di e pió krísis ku nos a kabi pasa den. Di bèrdat nos ta un pueblo hopi chikito di tamaño, pero un pueblo ku un gran kordialidat. Ban sigui fomentá e kordialidat aki. Ban sigui fomentá i konservá e union aki na bienestar di nos mes i di nos yunan. Nos pais ta bendishoná. Nos ta saliendo di e pandemia i nos a komportá nos mes na un forma sublime durante e periodo aki. Awenochi mi kier gradisí den nòmber di Gobièrnu di Aruba, Komishon Selebrashon Dianan Nashonal pa organisá e aktividat aki huntu ku Komishon Promové Kultura, Fundashon Kultural di Festivalnan Folklóriko i un i tur ku a koperá. Durante di pandemia hopi biaha mo a bisa, Laga nos kuida, laga nos yuda otro, laga nos tei pa esnan mas vulnerabel, Pasobra nos ta stima nos mes, nos ta stima nos famia y nos ta stima Aruba. Y awe ban celebra e amor pa Aruba ey. Masha masha danki. Durante e fin di siman tambe a tuma lugar Festival Un Canto pa Aruba Infantil y Adulto. Dutch Caribbean TV ta felicita tur ganador y finalista. Tambe pabien na Aruba ku nan tin e kansionnan ku ta ekspresá nan patriotismo durante e selebrashonnan nashonal ku ta na kaminda. I televidente oyente nos ta pasa awor pa nos informenan di Sint Maarten. Partido USP di Sint Maarten a indiká ku nan a kita tur sosten di parlamentario pa nan frakshon Chanel Brownwill ku a huramentá ménos ku dos luna pasá, remplasando parlamentario Claudius Bonkamper. Den un entrevista eksklusivo ku e lider polítiko di partido United Sint Maarten, señora Pamela Gordon-Carty, el a indiká ku e posishon di e partido den parlamento tabata bon kla serka Brownbill, pero esaki no a keda ehekutá na momentu di vota riba, por ehèmpel, Coho i e prosupuesto di binti 22. After he got sworn in, because he is replacing the the MP that declared himself independent, which was MP Bonkamper, and then after that certain things happened that um, the seat came back to USP. And um, the next in line, according to the rules, electoral rules, was that basically MP um, Chanel Bromwell would have been the, the next one to take that position. Now, we had um, conversation um, the, as the leader of the USP party and also um, the board of USP party. We had a meeting with um, MP Brompill, how the party is um, going to move forward. Now, MP Brompill already know that the party um, stands for with the people and by the people. So we are doing everything to our efforts in order to enhance and improve the best interests of the people of St. Martin. So um, to that extent, the meeting went into um, in that direction, stating that we are going to continue um, doing that on floor of parliament. So um, we have noticed lately that um, many votes um, that um, were cast by um, our MP Brownbill basically resulted that it were not discussed with us, with the board, um, nor with um, me as the USP leader, even though we did had a, a chat. That we open especially for MP Brownbill for him to have that communication stream with us, as we are we believe in transparency and constant communication with our MPs. So we did also offer him that he can pose us questions, inform us on a regular basis, so that communication stream is always open. That the board, as USP, can express their sentiments on different situation on the island, so he have an idea more or less in what direction the board and the party stands for. But regretfully, that communication stream has not been used by the MP Brownbill. And on floor of parliament, in more than two occasions, he did vote it contrary to what the party has informed him to vote for. And one of them is the COHO. We have the other one, which is the budget. And when called in MP Brownbill to explain why this was done, explanation was given. But to us as a party, the explanation was not justified. Señora Gordon Carty a sigui splika ku e kanal di komunikashon entre e parlamentario i direktiva di partido tabata habrí i transparente. Pero na último momento ku Brownbill a kambia di idea i a tuma un miembro di un otro partido i no un miembro di partido USP komo un di su medewerkernan manera a palabrá. Ta indikativo ku Brownbill no ta bai den mesun direkshon ku partido. And it resulted to be that in the last minute, MP Brownbill sent via the chat that he never used to use before. He sent via the chat that he had conversations with his family members and with those that supported him, that basically he is not going to take on Mr. Cecil Nicholas in the cabinet. And we find that to be very unfortunate. One, it's a very important information for you to just send it on the chat. That's one. You could have called a meeting and informed us about that. The other thing is that MP Brown will keep giving excuses and pushing back dates, whilst he already had in mind what it is he was going to do, which we consider not to be transparent and honest. We have shown from our end to provide MP Brownbill with the necessary backups and open and transparency in order for us to move the country and the party in the direction that the population is seeking to see in our how we are our plan of approach. Because one thing we know is that actions speak louder than words. So when you line up all of these different actions from the MP Brownbill, it became clear to us that MP Brownbill is going a different direction than what we thought, in the beginning was agreed upon. To that extent, we feel that basically the relationship is no longer, we cannot hold on no longer to MP Brownbill as a parliamentarian representing USP, because it cannot be that from what we are hearing is that you are putting in your cabinet an individual that is from the other party. So whose interests are you basically you're going to champion? You're not champion our interests. You are part of the party. What is the real deal, or what is the truthful intention that you have? Because if you're voting contrary to the party's desire and what the party stands for, and what the people expect us to be voting on floor of parliament, and you go in a different direction, then it's not giving a good build, a good you're not representing the party as a whole. So it don't make no sense to prolong such relationship. And we wish the MP much luck in the further decision that he has made. Televidente, boso atenshon awor pa e siguiente reportahe internashonal ku nos kolega Marcosani Williams. Televidente, un felis nochi. Diálogo entre Rusia i Ukrania ta kontinuá na Belarusia, mientras bombardeo ruso kontra di siudat di Ukrania tambe ta kontinuá. Ya ta kasi 2 siman, 12 dia pa ta mas eksakto, ku Rusia a invadí i ataká masalmente siudat klave di Ukrania. E siudat di Kharkiv ta práktikamente destruí, ta raportá. Manera bo por mira. Bòmnan ta sigui kai apesar di diálogo na Belarusia i mas importante ainda apesar di un akuerdo ku lo mester a redusí víktimanan sivil. Te ainda e úniko fruta ku a sali for di e kòmbersashonnan na Belarusia tabata ku Rusia i Ukrania lo laga sierto rutanan habrí pa siudadanonan sivil por evakuá for di siudatnan bou di atake. Rusia su Ministerio di Defensa pa medio di bosero a konfirmá un bia mas awe ku Rusia ta lagando kamindanan habrí pa evakuashon. Сегодня с 10 утра московского времени объявлен режим тишины и открывается шесть гуманитарных коридоров. Один из Киева в Гомель, два из Мариуполя в Запорожье и Ростов-на-Дону, один из Харькова в Белгород, два из Сум в Белгород и в Полтаву. На период открытия гуманитарных коридоров Вооруженные силы Российской Федерации будут осуществлять непрерывный объективный контроль проведения эвакуации с применением беспилотных летательных аппаратов. Pero, segun Ucrania, Rusia no ta tene su mes na su palabra. Nan ta sigui bòm blankonan sivil na Ucrania. Segun e presidente di Ucrania, Volodymyr Zelensky, e ta bisa, Ucrania lo no lubidá, Ucrania lo no pordoná. Nan lo yag i kastigá delaster un ruso responsabel pa e krímennan di guera aki, presidente di Ucrania, Zelensky. В Ірпені було вбито родину: чоловіка, жінку і двох дітей. Прямо на дорозі, як в тирі, коли вони намагалися просто вийти з міста, щоб врятуватись цілу родину. Скільки таких родин в Україні загинуло? Ми не пробачимо, ми не забудемо. Ми покараємо кожного, хто скоїв звірства на цій війні, на нашій землі. Знайдемо кожну сволоту, яка стріляла по нашим містам, по нашим людям, яка бомбила нашу землю, яка запускала ракети, яка давала наказ і нажимала на пуск. Вам не буде жодного тихого місця на цій землі, окрім могили. Presidente Zelensky a konsekuentemente a sigui na hasi un yamada mundial pa un boycott kontra di gas i petroleo ruso, pushando asina e prijs mundial di krudo na e nivel di mas altu den diestres aña. No tin duda, rònt mundu ta sintiendo e preshon ekonómiko enorme ku e guera aki tin riba e sektor energétiko. Simplemente e idea ku e guera den Oost Ucrania lo por a plama i bira un konflikto mas grandi mes algun siman pasá tabata sufisiente pa a pusha e prijs di energia na laria. Despues ku e invashon mes a tuma lugá 12 dia pasá, por a mira klaramente kon esaki a subi e prijs di krudo na nivelnan ku nos no a mira den un dékada. Awe nos por a mira un bia mas kon vulnerabel, kon volátil e merkado energétiko ta. Rusia ta e di tres produktor di petroleo di mas grandi na mundu, despues di Merka i Arabia Saudita, i e di dos eksportadó di mas grandi. E ta e suministradó prinsipal di gas pa Oropa, produkto di promé nesesidat pa Oropa, partikularmente pa produsí kalor durante di dianan di wenter. Pues, si tin un bòikòt kontra energia ruso, i ku esei nos ke men petroleo, gas natural, produktonan ku ta derivá di nan, e oferta global lo redusí konsiderablemente. E prinsipio ekonómiko ta dikta ku si oferta baha i e demanda keda meskos, e produkto ta haña mas balor. Pues, preis outomátikamente ta subi. E suministro ta bai outomátikamente na esun ku por paga mas. Pues, djis den antisipashon di esaki e preis global a subi bai na e nivel di mas altu den 13 aña, na 130 dòler pa barí. Pero e pániko rápidamente ta parse di a kalma despues ku paisnan oropeo, partikularmente Alemania sali i bisa ku nan no ta bai para suministro di energia ruso, no ta bai pone un sanshon kontra di energia ruso, no ta bai stòp di kumpra gas ruso. I e motibu ta obvio, demas paisnan di West Europa Inkluyendo Hulanda, ta bisando mesun kos. Segun Prome Minister Hulandes Mark Rutte, Hulanda ta prepará pa pone tur sankshon kontra di Rusia, pero no si esakinan ta pone na peliger e suministro energétiko di Oropa. Segun Mark Rutte den deklarashon, e ta bisa ku den momentunan aki e kos di mas importante ta pa Europa independisá finalmente for di gas ruso. Times of crisis, in times of war, we stand shoulder to shoulder. And so today, as war and violence once again cast a dark shadow over Europe, we are working together for peace and security on the European continent. The Netherlands is prepared to consider, and we are all prepared to consider all possible sanctions that can help put pressure on Russia. And obviously, there's a lot of debate going on about energy sanctions. And here we, moet, we should not make a mistake. We have to ensure that they don't generate unmanageable risks to energy supplies in Euro European countries and beyond, including Ukraine. So that means that we still need European companies to continue their work towards Russia. And that is important. And of course, what we need to do over time is to make sure that we reduce dramatically our energy dependency on Russia. That's clear. E nesesidat energétiko ta asina grandi na e momentunan aki ku ta raportá ku Merka tin ofisialnan aktualmente na Caracas den kombersashon ku e gobièrnu venezolano di Nicolás Maduro pa eksplorá e posibilidatnan pa loke ta trata krudo venezolano. Kon ku bai bin Venezuela tin e reserva petrolero di mas grandi na mundu i aparentemente gobièrnu di Joe Biden na Washington ta konsiderá e menasa ruso asina grandi ku nan ta dispuesto pa traha ku Venezuela, ku e gobièrnu venezolano di Nicolás Maduro. Asina fuentenan na Washington DC en todo kaso ta raportá. Ami ta Marcosani Willems, pasa un felis anochi. Televidente di Dutch Caribbean TV i oyente di Bos di Boneiru, danki pa sintonisá Notisiero Estelar di awe djaluna shete di mart di aña 2022. Pa ami tabata un plaser pa ta balesadó pa awe nochi i mi kier a invitá bo pa keda den e tremendo programashon di Dutch Caribbean TV. I al final televidente no a keda mi nada otro ku deseá bo un felis anochi, un bon siman i laga nos bisa te e próksimo bia. Chao! Flow Curaçao a presenta e noticiero estelar di Dutch Caribbean TV.